Ja mõni mäng tuleb veel juurde ka, vaatame millal. Olen Eesti, nagu tavaliselt. Aga see on just vanas, et see oli mingi 20 MM-il. Kui jalgas midagi jagate, vähemalt mina jagan. Et ma teen siin mingi 2 mängu korraga, et ma rohkem ei teegi. Okei. Ja Alex on siis kommentaator mängib. Ja ma vahepeal aitan ise ka kaasa. Ja ma proovin kommenteerida mängijaid ja kuidas läheb. Ja nüüd on siis Eesti Belgia. Hea Ooper teeb harjutab ja lööb posti. Aga Barleiko sai käed vahele, sõrmed vahele. Natukene. Kuna see vastu posti jäi. Ja nüüd hakkab meid... Punk. Lindpere. No Lindpere, mida proovid teha? Mitte mida? Tink. Oopel. Oopel. Või, nüüd on libistanud. Punk. Ai, ja vale sööd tuli. Libistati maha. Teist sulle. Pärend grupp. Mida? Jääkäed. Sai palju ära. Ai. Aga kaatas uuesti. Simple. Ja Barleiko tõrjus ära. Pareiko, ole rohukab ikka palli. Ma olen puiten, proovib peaga mängida ja sai palli oma mehele. Ja mitte läheb peale. Jääger. Jääger teeb survet. Vast hiljem nüüd teeb hästi survet. Ja läheb uuesti. Ja nüüd tuleb Magnus Jendertus. Ja mida lühaks see? Mida Eesti kaitse liib? Ja kes lööb? Kes teeb pele lööb? Ja lööb ja otse Pareikole kätest. Ja Pareiko... Ja Pareiko, mida ta teeb? Mida ta teeb? Loodan, et tänases Eesti Horvaatia mängus seda juttu. Muidu seda paskad mina ei kommenteeri. Ja loomulikult täna on Eesti Horvaatia mäng. Ja täna on 2012. Mul läks täiesti meeles täna. 2012 ja meil on ka 25. mai. Jah. Viiro ja Barleiko. Palun kommenteerige, kas te tahate. Kas te tahate, et ma teeks Eesti Horvaatiast vahe lõike. Aga ma teen ärge mureks. Nigu nii teeb, te võite kommenteerida, et kus need asuvad, millal need üles laaditakse. Auri soostab kõigile. Ma võin kõigile vastata. Ja kuna me oleme parimad sõbrad. Ja, ma võin kõige vastata. Ja siis ma, ja kuna me räägime suht tihti koolis, siis võib olla mõnele vastu sellele, et saan ka mina kommenteerida, mida mina tean. Aga ega mitte, aga midagi ma ikka tean, aga kõike mitte. Jääger peale. Piiro ja peaga vahel. Dimitre kukkus. Libistas ikka. Jah. Oi, jõuliselt võtab palli ära. Kink. Ooper. Aga ooperi saab palli. Sai. Klaagan. Tribla pääres. Nendega. Aga otse vastus selle. Ja selle sõi tembele kätte ja kas jõuab jääger ja jõuab. Pall läks auti. Ja pall läks auti. Hazard. Dembele. Dembele. See on E-L-E. Hazard, kuidas tulema? Temple. Aga sa ise ka ei tea, just nagu mina ei tea. Ma natuke ikka tean, ma vaatasin. Hazard. Ma vaatasin Eesti Belgia mängu, seal oli veel. Aga nüüd, kes läheb? Van Buiten. Kõrge suur mees. Oi! Suur kasvu mees. Ja kas sa kink kaotas palli, kuna sööd lõigati vahel. Oli Dimitri. Siis kaotas palli, kuigi sööd lõigati vahel. Tegelikult vabalt. Ooper. Ikka kink oli. Ooper. Ooper. Ja Vasiljev, kellel on Mitro kohe otsas. Jääger. Vasiljev asja pärast. Kink! Ja vale sööd tuleb kingile. Ja võetakse karmilt maha. Oi. Ja kaks karmilt maha võtta. Ja nüüd on viga. Ja kaard ei tule.
on see nüüd grip. Kink võtab peale. Hakkab, ei saa midagi teha. Piira peaga vahel. Kõrgem mees piira alati kõigil pallidel vahel. Ja nüüd, kes on ooper, lööb Vassiljevile. Vassiljev triplab. Andes palja, Krauti ja palja on Eesti käes. Eestile. Kuna lipumees näitas Eesti pool. Või tähendab Belgia poolele. Nii, Lindpere. Kink. Lindpere. Ja nüüd tuleb Dimitriev. Kas läheb ise? Vunk. Ja kaotab palli. Belgia mehed on nii kiired. Räägitakse, et selles mängus on Eesti mehed aeglased. Aga näevad välja küll kuidagi aeglased. Aga keda me laidame eestlased mängida hästi? Sest me oleme ise eestlased, me ei saa neid laita. Kui oleksid nad hispaanlased, ütleksid, et oh, Eesti on nii nuub, noh. Sai meid pähe. Oi, ja läheb mööda lööd. Mööda. Ja kes lõi? See oli sulu või mäng lõpeks ka esimene poole. Ja esimene poole. Kas me teeme kaks mängu korega? Ma võiks pigem ühe teha. Saame märkida, kuidas mängu nimesid. Okei, teeme ühe. Nii et 6 minut käib. 47 sekund. Või tähendab minut. Ma tahate pealkirja teada. Mis pealkiri on? Ja me kirjutame kõik oma seinale üles. Mängib Xbox 360 WC jalgpallimäng. Osa 1. Teie, kas või tähendab märk? Teil lühemaks. Teil lühemaks ja kirjutage, kes mängivad näiteks Bellest. Bellgripsest. Okei. Okay. Aurus mängib Xbox 360 jalgpallimängu Bellgripsest. Ja võiksime mängu lõpptulemuse kirjutada kommentaar alle kirjeldusele ja sealt võite otsida mängu lõppseis. Aga mis juhtub, kas kes lõi valele poole? Aga õigele poole. Ma ootsin, ma ei pannud piiru hakkas oma värasse minema, aga ei, seda ta ei näinud. Ta nii lõi. Ega piiru ja ei võta ju kätte palju. Okei, okay, pare ikka. Tegi natuke nalja. Okei, okay, aga nali naljaks. Nüüd tuleb ohtlik olukord jälle. Aitäh. Te saiter. Ma ei tea. Ma ei ka ei tea. Ja kas tuleb, kui tuleb ohtlik lõõd? Ma olen teem poolel. Okei. Ma kommenteerin Eesti poole. Open. Sa võid kommenteerida nüüd. Kink. Ja mida teilti? Kas King saab kaardi? Kullase! Miks King? Miks King? Kingile mida? No... Van Buiten. Van Buiten see on. Vassiljev. Pärandru. Piiroja jõuab kahele. Piiroja teeb head kaitsele. Ei tee. Dimitriev. Piiroja. Dimitriev. Lindpere. Ja söödab kingi. King saab edukalt palli kätte. Ja kui ta ära ei kaota seda. Ja Eesti kaotas. Järjekordselt palli. Kes söödab kellele? Kes kellele söödab? Mitte mitte. Munk läheb peale. Ja sai Vassiljev sööb jala vahele. Ja mis tänu Vassiljevile kadus nende võidu pärale. Aurika selles mängus tuleb peinud ka, kui on. Viik või? Ei. Kuna see on valiksarjas isegi. Ah jaa, õiskuse. Valiksarjas ei tule ju. Jah. Ainult siis, kui on mingi finaal või poolfinaal või veerandfinaal. Aurus, vaata. Aurus, ma võtsin sellised, kui mängijaks läbi saab. Siis vaata, panen nad pausile, siis vaidun filmi seda edasi. Ja vaidun uuesti pausile, mida enda siis vaidun just kinge. Siin näitab see Xboxiga. Aga ma tean, kõik paneme pausile ja mängime, paneme korraks pausile puhkad või siis mängime edasi teise mängu otse. Ai, ma ei jõua kuidagi nõudega. Teeme üks mängi kaava, see. Jaa, siis on parem. Aga... Siis on teil ka lõpus, vaadata mängu järgi. Muidu aulise eelma teatud on sellised. 1,
ja muidugi me mõlemad ennustame, et 2-1 jääb Eesti Horvaatia Eesti kasuks. Loomulikult ainult Eesti kasuks. Ja keegi hüppas selle vahetuses. Okei. Jääger, kas saati metri pea vahele? Ja, ootli, pennu, ei tule. Hea. Jääger. Söödab vastasele. Ja nüüd tuleb oi, piiroja. Ja värav. Ja nüüd tuleb uus mäng. Ooper. Läheb. Kas söödab? Ei sööda. Koperdas oma palli otsa. Oma mehe. Oma ise triblas ja koperdas palli otsa. Pole võimalik. Eesti, mis on teega lahti? Nii. Pärendub, libistab. Ei saa palli. Jääger. Oi, see oli väga ohtliku olukord. Pole enam eriti lootus ka. Jah, kuna 1-0 on ja 3-5 minutit ainult aega. Ja see peaks lõppema 12. minutil see video. Ma ennustan, kuigi seda vist juhtub. Arus, kas sa jääb pausel siin 2 kriipsu? Jah. Nii. Ai, rünnad katkestatud. Ja mäng läbi. Ja kas? Jah, 1-0 jäi. Hüben.